Añára Bangladecor sorkar adde UNHCR or sáte rejistar mari tarár gasór sábar tole añára roiyí. Toi añárar kessú fuain. Toi añárattú háite loite muckil ónor zoriya, ar zanor security, zanor hefazot no ónor zoriya, añárar fuaingín. E Malaysia hoóde yián ekkán musolmanor ekkán dec, ekkán musolmanor bodobac goródde dec hísabe añárar fuaingín héçe zaile cánti faibó buli, ar kessú tiya foicá hamai dile maa bafe soli firi faribó buli, nizor boinaindóre biya cádi di faribó buli, añárar fuaingín Malaysiar torfe ruwana óiye. Beci beci fuain kemot endilla ruwana óiye de asé. Hínti kessú manúic zaibar cómot de Bormat dóra hái giyé goi, házar házar fuain sáte Bormat ziyól mazé táki giyé goi. Ar kessú fuain Thailandor mazé dóra hái giyé goi, házar házar fuain hín sáte Thailandor mazé táki giyé goi. Ar kessú fuain sáte doriyar mazé goli giyé goi, házar házar manúic sáte fuain sáte maa boinain añárattú fúrai giyé goi. Yar fore kessú manúic híntu basiyóre Malaysiar zominor mazé uiththé goi. Malaysiar zominot uiththé goi de ere Malaysiar sorkare taráre hé zagar mazé roiye raikké. Dóra háiye de 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór, 8 bosór, 7 bosór óre foijjonto añárar fuain dóra háiye de. Fuain dóra 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór óiye de dua. Añárar honó fuaindor hotá hoi no fare de endilla fuain beca beci asé. Beca beci asé, añárar fuaindor hóbor no faidde. Ziyánor zoriya kessú maa bafe perecani gorí mori giyé de endilla dua asé. Toi ehón añára miliyóre añára, beggúne miliyóre añára hotá gán Malaysiar sorkar adde UN or hañsé añára aroz gorí de. Añárar fuaingín keén goille añárar fuaingín añára lof faiyum de. Añárar fuaingín keén gorí añárar zangán lof faiyum de. E hotá gánor ekkán fikir loi añára sáte e zagar mazé zoma óiyi. Toi añára acá borosa beca beci gorír. UNHCR adde Malaysiar sorkare añárar fuaingínor honó ekkán sáte sára dibo buli, honó ekkán modot gorí, añárar fuaindín lori sori fare gorí ekkán sáte añárar ekkán borosa dibo buli añára beca beci acá gorír. Añára Bangladecor muhajir kemottu hoidde, aijja añárar hodún fuain bái boinain Malaysiar sorkar dase detention center mazé bon gorí raikké de aijja 8 bosór, 9 bosór, 6 bosór ói giyói, hás gorí añárar egana gucthí maa boinain éçe morot fuain buli honó hotá nái, maiyafuain ó beca beci asé. Toi fura zibon borbad zargói. Toi ítarar dase laif borbad zargói, ítara añtur ói zargói, añdá ói zargói. Eçé maa baf kemot asé de ítara eçé asé, mani ocánti fúniyoré bicí manúic mara giyé de ehón already eçé asé. Toi ar muúntun ítararé eri dibo de ekkán honó doronor ítara acá yó no far. Te ar Malaysia sorkare añára bicí sual gorí de hañdi rañdi musolmanor dec hísabe dase zaga yíanot acá goríyoré giyé de. Kintu bedinir dec óito buli zaga yíanot honó no zaito. Toi aijja eto ekkál fan mani bondor mazé fuainnúnor muúntun honó hál haliyót dahá no zar de yíanolla añára duniyair hañsé, añárar koumor lidar ókkolor hañsé, zodún musolman zimmadar ókkol asó, ítarar hañsé añára bicí acá gorír e hotágin onorá fúniyoré kissú manúiccúnolla faida hásil goríba buli. Ar dase añárar fuainúnore, bái boinainúnore é decót eri diya no gilé, UNHCR or hañsé añára dase bicí hañdi rañdi sual gorír, third country mazé tarare dase mani resettlement goríbo de yían añára acá gorí. Añára óilam de ocáhaya manúic, mozolum, genocide háiya manúic, tamam duniyair manúic zedún asé, iínoré request gorí de. Allar waste añára besára manúic, zulum Malaysiar mazé dóra háiye, dóra hoónor fore 7 bosór, 5 bosór, 6 bosór, fuain ókkol dase uizone ziyólor mazé dóra háiye, háiyar kessú fuain hotá hoi farer, ar kessú fuain hotá hoi no farer. Héçe 18 wan Kuriyan foijjonto Malaysiar mazé ziyól hána asé, ínor mazé bazu fuainde hotá hoi farer, bazu fuainde hotá hoi no farer. Tuáñra pablikore Malaysiar maa boniyare, zibá Anuar Ibrahim asé, híba tuñí one añár baf boniyare, tuáñra añárar matár sáiya sára do añáre. Añárar fuainde bicí dukkór behálotot ziyól hánar mazé añára fúnir. Tóile ehón fuaindóttin bic biyaram, beri biyaram, fúla biyaram, zoncit biyaram loiyaré añárar fuain añára nukú suké saiyó no farir, mori giyé né fúri giyé né yián hóbor no fair. Tóile manúic bicí behálotot, bicí ocúk óiye, mani mori zargói, fúla aiccé, añdá ói zargói, añtur ói zargói. Eén hoódde añára fúnir, fúniyaré añára bicí dukkót, bicí tokolifot, añárar fuaindólla añára bicí ocántit así. Tóile añára híinolla buli añárar fuaindór baf uddá mori giyé gói, sintaye tensene. Fuaindór ocánti fúniyaré. Tóile añára tuáñrar hañsé request gorí de Allar waste, añárar fuaingínoré tuáñra help goríba buli, modot goríba buli añára tuáñraré sair, tuáñrar hañsé sair. Allar waste añárar fuaingínoré onorá, onorár hañsé hát zur gorí, onorár hañsé foór dóri, añára tuáñraré help, añárar fuaingínoré help goríbolla sai. Añára tuáñraré, añárattú zodi aijja zodi añárar dec táito, añárar zodi añárar wotón táito, añárattú añárar fuaindótte edún duk fa no foitto. Añára Bormat accílam de cómot, añárattú honó fuain honó mikká Makkat za no fare. Aijja añára mocura nai de añára. Genocide háiya manúic aijja añára fuaindóttu bidecót zaiyaré. Ede de power de, ziyalhánar mazé din hára fore de, añárar fuaindóttu añára bordac gorí no fari de, Allah. Ó Allah, tuáñrar hañsé, tuáñrar dile ma Allah hedayot douk, Allah. Ó Allah, Malaysiar razar hañsé dile ma Allah tui hedayot de zon, Allah. Amerikar hañsé Allah tui hedayot de zon, Allah. Ó Allah, añára de bordac gorí no fari, añára edúa musolman mui bordac gorí no fari de, Allah. Ó Allah, tuáñrar hañsé, tuáñrar dile ma Allah hedayot douk, Allah. Ó Allah, Malaysiar razar hañsé dile ma Allah tui hedayot de zon, Allah. Today, we Rohingya refugees from Bangladesh refugee camp stand in front of the world to shed light and urgently bring your attention to the dire and deteriorating condition faced detained in Malaysian immigration centers. Their situation has reached a critical point with severe risks to their health, safety, and fundamental rights. Due to the prolonged detention without trial has caused extreme mental distress, including suicide attempts, severe overcrowding, lack of sanitation, and inadequate medical care leading to disease outbreaks, scabies, respiratory infection, tuberculosis, et cetera. Reports of malnutrition and insufficient food, water, particularly affecting children and women. To Honorable Government of Malaysia, let justice be tempered with mercy for Rohingya detainees. They seek only safety, not strife. Detention should not mean despair. We humbly ask for fair and merciful solution for the Rohingya. To dear beloved brothers and sisters of Malaysia, a little mercy can heal many wounds. Please, please speak up for the voiceless Rohingya. They are in need of you. To UNHCR Malaysia, our humble request and seek protection. Mercy begins with action. Please advocate for the swift release and safety of Rohingya detainees.